Livada se drma, trava kao guma, šašava je cijela naša šuma. I oblaci i cveće pevaju od sreće, lude bube duvaju trube. Ćao drugari, ovog puta smo na Gamesconu, to jest šašava šuma na Gamesconu. I ovog puta smo rešili da deci pokažemo čime se bavimo, da pored zdrave hrane koje imamo, imamo i edukativne igrice koje su potpuno nove na tržištu. Zapravo šta je šašava šuma? To su 4 igrice u okviru istoimene aplikacije koja je namenjena deci, zapravo ne baš i deci, čak i odraslima, da se zabave. Skači, skači, leti do visina, neka zemlja bude sada tvoja trambolina. Skači, skači, ti sa nama skači, sve do neba ako treba, zajedno smo jači. Aplikacija Šašava šuma ima 4 igre u svom sastavu koje su usko vezane za naše proizvode i to na sljedeći način. Iz same igre, iz svakog našeg proizvoda se uzmu igračke i same aplikacije se slikaju, to je očita QR kod. Zatim taj kod donosi kako otvaranje samih klikova, tako i dodatne bodove koji im trebaju za radnju u okviru same igre. Livada se drma, stazica je strma, šašava je ova naša šuma. Skači, skači, leti do visina, neka zemlja bude sada tvoja trambolina. Skači, skači, ti sa nama. Zašto mislimo da je aplikacija Šašava šuma pravi izbor za igrače? Trudili smo se, pored toga, da sam zabavni deo bude i originalan i zaista zabavan. Tako su se trudili da s druge strane u sklopu celog proizvoda igrači mogu i da se zaslade, a i poigraju na skroz inovativan način. Mislim da nam je Gamescon pravi tester za tako nešto. Sva dešavanja vezano za Šašavu šumu možete da pratite ili preko društvenih mreža ili na YouTube kanalu koji se također zove Šašava šuma. Ovom priliku smo istestirali naše ukuse. Pored toga što su zdravi, vidimo da je odaziv odličan, bolji nego čokolada. Tako da, hitro po prodavnicama, Šašava šuma, zdrav slatkiš, usput i lepa igra. Hvala! Livada se drma, trava kao guma, šašava je cijela naša šuma. Pa, drago mi je što su se izgrickali code zdrave i najviše mi se sviđa ova. Skači, skači, leti do visina, neka zemlja bude sada tvoja trambolina. Pa, sviđa mi se igrica i mogu da kažem da je interesantna. Zajedno smo jači. Super su, ima 4 vrste i sviđa mi se, interesantne su. Stazica je strma, šašava je ova naša šuma. Najbolja igra mi je ova sa balonima. Najviše mi se sviđa igrica sa kukuruzom. Balone. Tvoja trambolina, skači, skači, ti sa nama skači, sve do neba ako treba, zajedno smo jači.